Yusa-d déjà, ma twaliḍ, yewwi-d yid-s adfel, yewwi-d yid-s teswa tmurt, d ayen igerrzen maḍi. Ɣef wayagi nwala xas akkenni sudden iberdan di temnaḍt n tmurt n Leqbayel, umeɛna lɣaci ruḥen-d, widak i t-iḥemmlen, wigad i d-iruḥen seg wul, ruḥen-d, temlal tasa d way turew. Lɣaci mazal-iten ma ad d-awḍen ar dagi, ttawin-d imeṭṭawen deg wallen-nsen. Deg-s d ass n lferḥ, daɣen d ass n leḥzen. Axaṭer lukan i yerbiḥ wul, ass-agi 67 sna di leɛmer-is, lameɛna xas akken yemmut, yal aqbayli yesɛa-t deg wul-is, xas akkenni tikkelt-agi ur d ahil ur t-id-nefki ara, lameɛna y a une spontanéité, lɣaci ruḥen-d s yiman-nsen. Iɛedda di talwit, iɛedda akken yelha. Zemreɣ ad d-iniɣ widak akk i d-iruḥen uɣalen syagi ferḥen, axaṭer axxam n Lwennas, ma d-asen ar dagi, mačči d asawem i ten-nettsawam. Ur s-nemmal ara d acu ara xedmen. Yal yiwen yusa-d s tektiwin-is, yal yiwen yusa-d s llun-is, yal yiwen yusa-d s les idées-ines, et axxam-agi yesnejmaɛ-iten-id irkelli, et ad twaliḍ llan même lɛibad ur ihedder ara neɣ ur yecrik ara tasertit akked wayeḍnin deg uxxam-agi, ma d-awḍen ar dagi, ttilin akk kifkif-nsen.